upana balga, jongjong do sahali si gerit donok tu sada jabatan, adorang di si bana mak mulus masada halak si buan barang. Jadi Allahumma laput lakkana mandek masada bukusan sian sebononna so pamotowanna. Jadi di dojong si gerit mai jala dibuat dungi di joi bana ma bawa inian alai ala naung madauhu una nang be di bege jongjong masih gerit di labung jabatani patiup-tiup bukusan odeng dungi ro masih heini do silaos mandapoto di bana idok nasidama tole gerit tasiga tima jolo bukusani panangaha di bagasan ga adong do di isi rupiah manang ringgit nungai ni nasi gerit dangolau manigati aidang ugasakui. Jadi dilagai nasida masih geriti jalan naik sogon nasida bukusani sian tanganna ale maulojong masih gerit tu sigpang di dalani moktabuni dumpujung si gerit disi dijaha ma alama di bukusani jala di ida ma ianggo bukusani natinongos doi tu sada tuan namora namuringanan di hutan adodok tu jabatani. Jadi lau masih gerit managon bukusani tu tuan namorai dung mulak si gerit ko masih ini do si laos tidok matu ibana gerit nunga tu dia di baik bukusani nunga olion tu napunasa ni nasi gerit adi jaloho upani halo jaumi ni nasi ini danga dong manangaha ni nasi gerit oe oto ni bayon ni nasi laos loja ho so adong upam olo ni nasi gerit adong do pakuna balgasi tutu ni nasi laos manukun ama ugoa ondo paku ni nasi gerit huboto nuaing dang beona hum si buan barangi alani na niagona barang ni tuani akom ni huboto lomodo wani dibata mida pambayaki dungi itadik ko si gerit masih heni doho si laos moklas ni goa ma ibana muli ise hamudak danak dongan ni si heni do si laos namadok naoto si gerit.